بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha dum ini, insya Allah Ta'ala, pangadjian hikaupat dayn ha Kitabut Tawhid. In pangadjian hikaupat, bab hikaupat, laung niya bab al-khawf minash shirk. Al-khawf minash shirk. Hati niya in pangadjian ta ha dum ini, amu in pagmabuga' ha kakahinang shirik. Laung hi Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, bab al-khawfu minash shirk, ay wujubul khawf minash shirk. Mawajib ha tiyap-tiyap manusiya' in subay siya magmabuga' ha kakahinang shirik. Mayta' kita mabuga', amu in jumatu katu' in kakahinang shirik. Sabab in kakahinang shirik, amuna ini in salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala. Amuna ini in salaggu'-laggu' piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Amura isab ini in salaggu'-laggu' hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun makalaggu' kaniya bat malaingkan amuna in kakahinang shirik. In manusiya', subay siya magmabuga'. Amu in jumatu kaniya in kakahinang shirik. Sabab, bang siya iyabutan sin kamatay, wayruun kaampunan niya. Di' ampunun sin Allahu Ta'ala in manusiya' iyabutan sin kamatay ha lawm pagshirik. In manusiya' iyabutan sin kamatay ha lawm pagshirik, wayruun paghulaan niya dugaing bat malaingkan api narka' jahannam. Di' siya pasurun sin Allahu Ta'ala pa lawm sin surga'. Bat malaingkan tumaptap siya maghula' ha lawm sin api narka' jahannam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha panagnaan ayat biyutang sin Sheikh rahimahullahu ta'ala ha bab al-khawf minash shirk, ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. In Allahu Ta'ala di' niya ampunun hisiyu-siyu in nagshirik kaniya. Iban ampunun niya in pardusahan dugaing dayn ha shirik, hisiyu-siyu in kabayaan niya ampunun. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala. Piyagpabidda' in laggu' sin dusa shirik iban sin katan dusa sin manusiya' pa Allahu Ta'ala. In mamatay tau dusa dakula'. In manakaw dusa dakula'. In mangakkal dusa dakula'. In manganyaya dusa dakula'. Sa' di' siya makalaggu' ha dusa sin kakahinang shirik. Dayn di ha ayat ini, in katan pardusahan nahinang sin manusiya', ha way niya kiyapagtawbatan, iyabutan siya sin kamatay, in pardusahan yadtu tahta mashi'atillah. Hati niya, in pagbaya' dayn didtu ha Allahu Ta'ala. Bang kabayaan sin Allahu Ta'ala ampunun in pardusahan mu yan, ampunun niya, mapapas yadtu katan. Bang sab kabayaan sin Allahu Ta'ala siksaun niya kaw, sabab sin dusa nahinang mu siksaun niya kaw. In pagbaya' yadtu Allahu Ta'ala. Adapun, hati niya duwa in pagbaya' niya. Makajari siksaun niya, makajari ampunun in dusa nahinang sin manusiya'. Adapun in kakahinang shirik, hambuuk da in pagbaya'. In pagbaya' niya di' niya tuud ampunun. Hangkan na laung sin Allahu Ta'ala, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Mattan tuud in Allahu Ta'ala di' niya ampunun hisiyu-siyu in nagshirik kaniya. ويغفر ما دون ذلك. Iban ampunun niya in pardusahan dugaing dayn ha shirik, لمن يشاء, hisiyu-siyu in kabayaan niya ampunun. Ini karuwa ayat, laung niya ini karuwa ayat, وقال الخليل عليه السلام. Namung in Khalil, Ibrahim alayhi salatu wassalam. Unu in pamung niya, laung hi Ibrahim, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. واجنبني, palayua aku, paaniba aku, وبني, iban sin anak apu' ku, أن نعبد الأصنام, dayn ha pag-ibadat mawn pa barhala'. In asnam, ini jama' siya sin sanam. In hati niya, amu in ini hinang dayn ha dagbus sin manusiya' atawa kan dagbus sin hayup. Hinang piyaragbus batu, atawa kan ini kahuy hinang piyaragbus manusiya', atawa kan batu piyaragbus manusiya', iyukkilan niya yadtu. In pagtawag niya yadtu sanam, barhala'. Na laung hi Ibrahim alayhi salatu wassalam, "واجنبني, ya Allah, palayu'a aku." In واجنبني, hati niya butangan in barhala' ha dugaing lugal, in aku palayu'a, ayaw mu aku pasuuk kamu pa barhala' yaun. Hati niya, dugaing lugal in barhala', dugaing isab in lugal ku. Ibrahim alayhi salatu wassalam, piyara siya sin Allah subhanahu wa ta'ala mawn pa kawman ha Iraq. In kaawnan sin kawman duun ha Iraq magsisirik pa Allah Ta'ala. Wayruun nananawhid pa Allah Ta'ala sampay hi ama' niya in kaawnan magsisirik. Ha sabab dayn didtu liyang sila hi Ibrahim alayhi salatu wassalam sampay piyagbagbag niya in manga barhala', manga santu-santu ha lawm sin kawman. Sa' minsan pa biya' na hadtu in dugal hi Ibrahim ha kakahinang sirik sampay piyagbagbag niya, sampay liyang niya in manusiya' maghinang sin kakahinang sirik, miyuga' pa siya ha ginhawa-baran niya jumatu in kakahinang sirik, ha sabab dayn didtu nangayu' siya duwaa pa Allahu Ta'ala, "واجنبني, palayu'a aku, وبني, iban sin anak ku, أن نعبد الأصنام, dayn ha pag-ibadat mawn pa barhala'." Ha sabab dayn didtu laung sin manga ulama, di' makajari imiyan kaw laung mu in aku, nakapangadji' na aku tawhid, nag-ibadat na aku, mahunit na aku kugdanan sin kakahinang sirik. Minsan hi Ibrahim alayhi salatu wassalam, miyuga' da siya jumatu ha ginhawa-baran niya in kakahinang sirik. Mayta' siya mabuga'? Sabab sin kiyaingatan niya in kakahinang sirik, dusa dakula' pa Allah subhanahu wa ta'ala. In sumunu' dalil siyabbut sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, Kitabut Tawhid, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، فسئل عنه فقال الرياء." أخوف ما أخاف عليكم. In kabugaan ku laung sin Nabi Muhammad, dayn ha manga kabubugaan ku jumatu kaniyu, amuna in shirkul asghar, sirik sibi'-sibi'. Mayta' mabuga' in Nabi Muhammad jumatu kātu'niyu in sirik sibi'-sibi'? Sabab, in sirik sibi'-sibi' in ini nakatatapuk ha lawm sin pangatayan sin manusiya'. Adapun in sirik dakula', manjari kita patumtuman sin pagkahi ta. Bang kaw nangayu' na duwaa pa kubul, kapatumtuman kaw bang awn makakita' kaymu, laung niya in kakahinang yan, kakahinang sirik. Adapun in kakahinang sirik, amu in sirik sibi'-sibi', mahunit kaingatan sin manusiya' sabab nakabutang siya ha lawm sin pangatayan. Na laung sin Nabi Muhammad, in kabugaan ku jumatu kaniyu, amu in sirik sibi'-sibi'. Na asubu in Nabi Muhammad, bang unu in pagiyanun shirkul asghar, sirik sibi'-sibi'. فقال الرياء, in agi niya, in sirik sibi'-sibi' amuna in riya'. In hati sin riya', amu in hinang pakita'-kita'. Hati niya, in sirik nabahagi' siya nagduwa. Shirkul akbar, sirik dakula', iban sin shirkul asghar, sirik sibi'-sibi'. In shirkul akbar, sirik dakula', biya' na sin mangayu' kaw duwaa pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, biya' na sin magtawakkal kaw pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, biya' na sin magsihir, maghinang-hinang, biya' na sin magpakita'-kita', in katan ini sirik dakula'. In shirkul asghar, sirik sibi'-sibi', amuna in riya'. Hinang pakita'-kita', biya' sin sawpama, simambahayang kaw. Sa' bukun in pagsambahayang mu yaun karna' sin Allahu Ta'ala, karna' sin kabantugan sin manusiya'. Atawa kan nagsadakka kaw. Bukun in pagsadakka mu yaun bat karna' sin Allahu Ta'ala, bat malaingkan in pagsadakka mu yaun ha supaya kaw bantugun sin manusiya'. Atawa kan ha supaya ha susungun eleksyon yaun bang kaw dumagan barangay, butuhan kaw sin manusiya', sabab sin magsasadakka kaw. Hati bukun karna' sin Tuhan, pakita'-kita' in kaymu. In yadtu sirik sibi'-sibi'. In piyagbiddaan sin shirkul asghar iban sin shirkul akbar, sirik dakula' iban sin sirik sibi'-sibi'. In sirik dakula', bang mu nahinang, makaguwa' kaw dayn ha likusan sin agama Islam. Bima'na bukun na kaw Muslim. In sirik sibi'-sibi', bang mu siya mahinang, di' kaw makaguwa' dayn ha likusan sin agama Islam. In hikaruwa piyagbiddaan, In shirik dakula' bang mu siya nahinang, mabatal in katan amal ibadat mu. Mabatal. Biya' sin sawpama nangayu' kaw duwaa pa dugaing dayn ha Tuhan. Nangayu' kaw duwaa pa batu pa kubul. In katan amal ibadat mu mabatal. Mabatal in sambahayang mu, mabatal in puasa mu, mabatal in hajj mu, mabatal in katan amal ibadat mu karayawan. Pasahun niya tukatan sin shirik. In shirik sibi'-sibi', shirkul asghar, in batalun niya, amura in ibadat hinang mu yaun. Di' siya manglamin ha dugaing ibadat. Sawpama, in shirkul asghar nahinang mu, pasal pagsadakka. Nagsadakka kaw karna' ha supaya kaw mabantug bat in ikaw tau marayaw. In pagsadakka mu yadtu batal. Wayruun karayawan makaamura dayn ha Allahu Ta'ala. Way karayawan. In makaamura karayawan amu in babantugan sin manusiya'. Adapun in karayawan dayn ha Tuhan way na. Hati niya nabatal in ibadat mu yan pagsadakka, nabatal. Sa' di' mabatal in sambahayang mu, di' mabatal in puasa mu, di' mabatal in hajj mu, di' mabatal in katan ibadat mu. Adapun bang shirkul akbar, shirik dakula', nangayu' sadja kaw duwaa, kimangi' in sambahayang mu, kimangi' in paghajji mu, kimangi' in pagpuasa mu, in katan karayawan mu yadtu batalun siya, pasahun siya. Unu in dalil mayta' mabatal in ibadat bang kaw nakahinang sin shirik dakula'? Laung sin Allahu Ta'ala, ولقد أوحي إليك. Mattan tuud nagwahi na mawn kaymu, ya Muhammad. Nabi Muhammad in iyan, sin Allahu Ta'ala, sin piyaturunan na siya sin Allahu Ta'ala wahi. وإلى الذين من قبلك. Iban nagwahi da isab kami laung sin Allahu Ta'ala, ha manga kanabihan nakauna dayn kaymu. لئن أشركت, bang kaw nagshirik ya Muhammad, ليحبطن عملك, mabatal in katan amal ibadat mu, ولتكونن من الخاسرين, iban makalamud kaw dayn ha manga tumpukan sin tau nalulugi'. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala, iban biyaytaan ni Nabi Muhammad, bang kaw ya Muhammad huminang sin kakahinang shirik, mabatal in katan amal ibadat mu. Na biya' diin na in kita, bukun kita nabi, way kita kiyapaturunan wahi, bukun kita in sarayaw-rayaw manusiya'. Minsan in Nabi Muhammad yaun, siya na in kahinapusan nabi, siya in sarayaw-rayaw manusiya', siya in piyaturunan sin Qur'an, iyan pa siya sin Allahu Ta'ala, bang kaw magshirik ya Muhammad, mabatal in katan amal ibadat mu, biya' diin na in kita, bukun kita nabi. In tau magsishirik, hiyaram sin Allahu Ta'ala in surga' kaniya. Di' siya manjari sumud pa lawm sin surga'. Laung sin Allahu Ta'ala, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Mattan tuud hisiyu-siyu in nagshirik pa Allahu Ta'ala, hiyaram kaniya sin Allahu Ta'ala in surga'. Bima'na di' tuud siya manjari sumud pa lawm sin surga'. Na bang siya di' makasud pa lawm sin surga', unu in paghulaan niya? Laung sin Allahu Ta'ala, ومأواه النار, iban in paghulaan niya, amuna in api narka' jahannam. In paghula' sin tau nagsishirik ha lawm sin narka', tumaptap siya maghula' dayn duun. Di' tuud siya makaig. Pagkiyamat sin dunya, maglain na in manusiya' pa lawm sin surga', in tau surga', maglain na in tau narka' pa lawm sin narka'. In tau magsishirik, di' tuud siya makaig ha lawm sin narka'. Tumaptap siya maghula' dayn duun. Adapun in pardusahan dugaing dayn ha shirik, bang in manusiya' nananawhid da pa Allahu Ta'ala, biya' na sin nasabbut ta kaina, in pagbaya' dayn ha Allahu Ta'ala. Bang kabayaan sin Allahu Ta'ala, ampunun niya kaw, di' na kaw pasurun pa narka'. Minsan kaw nakahinang dusa, manjari kaw pasurun niya pa lawm sin surga'. Bang sab kabayaan sin Allahu Ta'ala, siksaun niya kaw, duun ha dusa nahinang mu siksaun niya kaw, ubus yadtu, ampa niya kaw paguwaun dayn ha narka', pasurun kaw pa lawm sin surga'. Adapun in tau magsishirik, di' tuud siya makaig maghula' ha lawm sin api narka' jahannam. In pagiyanun dayn di, amu in wayruun kaampunan sin tau nagshirik, amu in iyabutan sin kamatay ha wayruun nakapagtawbat pa Allahu Ta'ala. Adapun bang masi pa in kabuhi' niya, masi pa awn in kabuhi' niya, nakahinang siya sin kakahinang shirik, in lawang tawbat ukab pa sahingga di' siya abutan sin kamatay. In sumunu', in shirik, siya in salaggu'-laggu' dusa. Sabab naasubu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم. Naasubu in Nabi Muhammad, bang unu in salaggu'-laggu' dusa, laung sin Nabi Muhammad, الشرك بالله. In panagnaan siyabbut niya, amuna in pagshirik pa Allahu subhanahu wa ta'ala. In kakahinang shirik mataud in tibayhuan niya. Insya Allahu ta'ala lilayun natu' da hambuuk-hambuuk ha sumunu' pangadjian. In sumunu' hadith dayn kan Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. Laung sin Nabi Muhammad, hisiyu-siyu in iyabutan sin kamatay, in kaawnan niya nangangayu' siya duwaa pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, piyagshirikan niya, دخل النار, makasud siya pa lawm sin narka'. In hadith ini رواه البخاري، حديث صحيح. Namayta' kātu'niyu in Nabi Muhammad, hisiyu-siyu in manusiya' iyabutan sin kamatay ha lawm pagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun paghulaan niya dugaing bat malaingkan api narka' jahannam. Ha dugaing hadith kiyariwayat dayn kan Imam Muslim, kiyariwayat hi Jabir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya in iyabutan sin kamatay, wayruun siya nagshirik pa Allahu Ta'ala hangsulag unu-unu, makasud siya pa lawm sin surga'. Manusiya' iyabutan sin kamatay, wayruun siya nakahinang sin kakahinang shirik hangsulag unu-unu, hangsulag shirik. Wayruun siya nakapangayu' duwaa pa dugaing dayn ha Tuhan, way siya nanghinang-hinang, way siya nagpakita'-kita', way siya nagsumbay pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. Bang siya iyabutan sin kamatay, laung sin Nabi Muhammad, makasud siya pa lawm sin surga'. In pangasubu dayn di, sawpama in ikaw way na kaw nakapagshirik pa Allahu Ta'ala, iyaniban mu na in kakahinang shirik. Sa' nakahinang kaw sin dusa, dugaing dayn ha shirik. Nakapanganiyaya kaw, nakapamatay kaw tau, nakapanakaw kaw. Biya' diin na yadtu, pasurun na hadja kaw surga'? In hadith ini namayta' kātu'niyu, in tau wayruun nagshirik, iyabutan sin kamatay makasud siya surga'. In pagsud pa lawm sin surga', duwa kabahagi'. In bahagian panagnaan, in manusiya' sumud pa lawm sin surga', manuytuyan na sadja diritsu pa lawm sin surga'. Hisiyu in manga siguradu manusiya' makasud pa lawm sin surga', diritsu na manuytuyan sumud? Amuna in manga manusiya' nasabbut natu' ha pangadjian limabay, sampurna' in panawhid niya. Biya' diin in sampurna' panawhid? Amuna in manga manusiya' wayruun siya nagshirik pa Allahu Ta'ala. In hikaruwa niya, wayruun siya nakahinang sin dusa maksiyat, dusa dakula', dusa kabair. Wayruun niya yadtu hinang. Way siya namatay tau, way siya nangakkal, way siya namuting. In hikatū niya, wayruun siya himinang sin kakahinang bid'ah. In manusiya' yadtu diritsu pa lawm sin surga' manuytuyan sumud, di' na humapit narka'. In hikaruwa bahagian sin manusiya' makasud pa lawm sin surga', makasud sila pa lawm sin surga', sumagawa' ha sabab sin dusa nahinang nila, humapit na sila ha lawm sin api narka' jahannam, sunug-sunugun na sila dayn duun. Sabab sin dusa nahinang nila. Pila in lugay nila ha lawm sin narka', na Allahu a'lam, magdipindi ha dusa nahinang mu. Iban magdipindi isab ha kaampunan sin Tuhan mu kaymu. Bang kaw iyampun na, pasurun niya kaw, bang karay paguwaun na kaw. Atawa kan di' na kaw tuud pasurun. Amu yadtu in manusiya'. Hati niya, in manusiya', wayruun tuud siya nakapagshirik pa Tuhan, in paghulaan niya amuna in surga', duun nakadirect siya sumud pa lawm sin surga', atawa kan humapit na siya narka', ubus ampa siya makasud pa lawm sin surga'. Adapun in tau magsishirik, laung sin Nabi Muhammad, من لقيه يشرك بالله شيئا دخل النار. Hisiyu-siyu in iyabutan sin kamatay nagshirik pa Allahu Ta'ala, hangsulag shirik sadja, makasud siya pa lawm sin narka'. In pagsud pa lawm sin narka', diritsu pa lawm sin narka'. Di' minsan siya makahapit pa lawm sin surga'. Di' minsan siya makakita' sin surga'. Di' minsan siya makahamut sin hamut sin surga'. Maghula' siya lawm sin narka'. In pagiyanun dayn di shay'an, hangsulag shirik sadja. Nagsasambahayang kaw pa Tuhan, nagpupuasa kaw, nagjazakat kaw, naghahaj kaw, nagsasadakka pa kaw. Sa' nakahinang sadja kaw sin parkala' pagduwaa, nakaruwaa kaw, nakapangayu' kaw duwaa pa dugaing dayn ha Tuhan. Shay'an na tuud, hangsulag shirik na tuud, makasud na tuud, mamarahi na tuud, isud mu pa lawm sin narka'. Atawa kan miyadtu kaw pa tau mangingita'-ngita'. Atawa kan manghihinang-hinang. Atawa kan nagsumbay kaw pa dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. Hati niya nagsumbay kaw sin unu-unu hayup siyumbay mu panglaggu' mu ha piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Panglaggu' mu ha manga jin, ha manga saytan. Panglaggu' mu ha manga nunuk, panglaggu' mu ha manga kubul. Panglaggu' mu ha unu-unu dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. In yadtu kakahinang shirik, makasud kaw pa lawm sin api narka' jahannam. So amu yadtu subay natu' tuud aniban in kakahinang shirik, sabab in kakahinang shirik ini amuna ini in salaggu'-laggu' dusa, amuna ini in salaggu'-laggu' siyaram, amuna ini in pardusahan, wayruun tuud kaampunan mu bang kaw iyabutan sin kamatay, iban di' kaw tuud makasud pa lawm sin surga', in paghulaan mu amuna in api narka' jahannam. In sumunu', pangadjian hikalima. Laung sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Bab, pangadjian, ad-du'a, panawag-tawag, atawa kan pagda'wa, atawa kan pagpasaplag sin agama. In hipasaplag dayn di ha ini, hipanghindu' dayn di ha pangadjian ini, amuna in pagnaik saksi' sin wayruun Tuhan mapatut pagtag-ipunan pa kasabunnalan, bat malaingkan Allahu Ta'ala. In pagda'wa, in pagpasaplag sin agama Islam, awn taritiban niya. Sawpama duun ha rukun Islam lima. Biya' ka aku manghindu'. Unu in panagnaan hindu' ku ha manusiya' bang aku manghindu'? Hinduan ku siya magsambahayang, in paunahun ku, atawa magzakat ka, atawa kan magpuasa, atawa kan ilmu' pagtuhan na in unahun, atawa kan biya' sin bihaun kaibanan, hinduan in tau magjihad. Sa' di' minsan magsambahayang. Di' niya minsan kaingatan in Tuhan niya. Di' niya minsan kaingatan in Nabi niya. Ha agama Islam, hawnu baha' in unahun ta hipanghindu'? Unu atawa kan in ikaw manuntut ilmu', unu in ilmu' pangadjian mu muna-muna? Madtu kaw pa ilmu' jihad, atawa kan madtu na kaw pa ilmu' pagbisnis, atawa kan pagsambahayang, atawa kan pagpuasa, atawa kan mari na kaw ha ilmu' pagtuhan in unahun mu? In unahun pangadjian mu, bang kaw humati sin agama Islam, atawa kan bang kaw magpapasaplag na sin agama Islam, in muna-muna hipanghindu' mu amuna in ilmu' pagtuhan. Sabab, bang kimangi' da in ilmu' pagtuhan, in ilmu' tawhid sin manusiya', kumangi' da in sambahayang niya. Sabab, makapangayu' da siya duwaa pa dugaing dayn ha Tuhan, sabab di' niya kaingatan in Tuhan niya sabunnal. Awn magjijihad, di' maingat ilmu' pagtuhan. Ha sabab dayn didtu pagbunuan, nagdarara sin habay-habay. Nagdara sin manik, nagdara sin pis. Mabaya' magbunu' sa' di' mabaya' mapatay. In ingat nila ibadat malaggu' in nahinang nila. Sakali dusa dakula' in nahinang, mayta'? Shirik yadtu. Ha sabab dayn didtu, katan amal ibadat, unahun mu na in ilmu' pagtuhan. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magkulang maglabi, 23 tahun nagpasaplag sin agama. 23 tahun. Ha lawm sin 13 tahun, wayruun piyanghindu' niya dugaing, lugay na duun ha Makkah. Ha lawm sin 13 tahun duun ha Makkah, wayruun hindu' niya dugaing bat malaingkan ilmu' pagtuhan. Hinduan niya manusiya' sin wayruun mapatut pagtag-ipunan pa kasabunnalan bat malaingkan Allahu Ta'ala. Wayruun siya diyaak sin Allahu Ta'ala, hindu'i na in manusiya' magsambahayang. Hindu'i in manusiya' magzakat. Hindu'i in manusiya' magpuasa. Atawa kan pagjihad ini, unu in mushrik yan ha Makkah yan, bukun sila Muslim. Wayruun siya diyaak sin Allahu Ta'ala bihadtu. Ha lawm sin 10 tahun, wayruun piyanghindu' sin Nabi Muhammad, bat malaingkan kalimatut tawhid, kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, iban nanglangi ha manusiya' kakahinang shirik. 10 tahun. Puas sin 10 tahun, ampa siya naraak sin Allahu Ta'ala magsambahayang, hati niya in Nabi Muhammad 10 tahun nanghindu' ha Makkah pasal pagtawhid, ubus 7 tahun nanghindu' siya pagsambahayang, puas sin 7 tahun, 13 tahun, naghijra in Nabi Muhammad dayn ha hula' Makkah, harap pa hula' Madinah, maingat man in manga sahabat, in ummat niya maingat na magtawhid, maingat na magtuhan, kaingatan nila na in ilmu' pagtuhan, sarta' magsambahayang na sila, inut-inut na timurun in ayat sin Allahu Ta'ala, nangdaaki magpuasa, nangdaaki magzakat, nangdaaki maghajji, nangdaaki pahinang marayaw iban nanglangi pahinang mangi', nangdaaki magjihad fi sabilillah. Sa' kaunu yadtu, subay na in manusiya' nakaingat na sin Tuhan nila. Amu ini in panagnaan subay panghindu' ha manusiya', ilmu' pagtuhan, ilmu' tawhid. In ilmu' pagtuhan, amu na in ilmu' tawhid, amu na in kalima la ilaha illallah, wayruun mapatut pagtagipunan, pakasabunnalan, bat malaingkan Allahu Ta'ala. Ubus ampa biyutang in dalil sin Shaykh rahimahullahu ta'ala, amu in nagsulat, nagbaktul sin kitab ini. In agi niya, وقول الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Laung sin Allahu Ta'ala, pamungan kanila ya Muhammad. هذه سبيلي، أي هذه طريقتي, amuna ini in dan ku, amuna ini in papanaw ku. أدعو إلى الله, manawag-tawag aku pa Allahu Ta'ala. Hati niya in tiranan panghindu' sin Nabi Muhammad, manghindu' ha manusiya' madtu pa pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinduan niya in Allah, hinduan niya manusiya' sin wayruun Tuhan dugaing bat malaingkan Allahu Ta'ala. Amu yadtu in tiranan sin Nabi Muhammad. Amu yadtu in panghindu' niya. In panghindu' niya, manghindu' siya ha ilmu' tawhid. Biya' diin in panghindu' niya. Laung niya على بصيرة. Subay siya على بصيرة أي على علم. Lumabay dayn ha ilmu'. Hati niya bang kaw manghindu' ha manusiya' sin ilmu' tawhid, subay in hipanghindu' mu bukun dayn ha utuk-utuk mu. Bukun dayn ha pikilan-pikilan mu. Sa' subay siya lumabay dayn ha ilmu'. Unu in pagiyanun ilmu'? In ilmu', amuna in parman sin Allahu Ta'ala, iban sunna sin Nabi Muhammad, di' manjari in ilmu' tawhid, hipanghindu' mu ha manusiya' labay dayn ha akkal-akkal mu, bat malaingkan in ilmu' tawhid, subay tuud labay dalil dayn ha Qur'an, atawa kan dalil dayn ha sunna sin Nabi Muhammad, karna' wayruun makaingat sin kabayaan iban kalisuan sin Allahu Ta'ala, bat malaingkan siya iban sin kiyahinduan niya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu in panghindu' sin Nabi Muhammad. Lumabay siya dayn ha ilmu'. Hati niya bang kaw manghindu' ha manusiya', subay da isab in hipanghindu' mu labay dayn ha ilmu'. أنا ومن اتبعني. Aku laung sin Nabi Muhammad. Hati niya biya' hadtu in panghindu' sin Nabi Muhammad. ومن اتبعني. Iban hisiyu-siyu in miyagad sin panghindu' ku. Biya' hadtu in hipanghindu' nila ilmu' pagtuhan. In panghindu' nila ha ilmu' pagtuhan. Lumabay siya dayn ha ilmu'. Dalil dayn ha Qur'an atawa kan dayn ha sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In sumunu' dalil siyabbut niya, dalil dayn kan Ibnu Abbas. Laung hi Ibnu Abbas, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن. Mattan tuud laung niya in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu man siya nagpara kan Muaz harap madtu pa hula' Yaman. In Nabi Muhammad, nangdaak siya ha hambuuk dayn ha manga sahabat niya, dayn ha hula' Makkah atawa kan ha hula' Madinah harap madtu pa hula' Yaman. Manghindu' sin agama. Gumanti' kaniya, sarta' manghukum dayn didtu. In dayn ha manga sahabat napi' niya hi Muaz, hi Muaz, hi Muaz radiyallahu ta'ala anhu. Piyara niya hi Muaz harap madtu pa hula' Yaman. Ubus, ha waktu man piyara niya na hi Muaz harap madtu pa hula' Yaman, wiyasiyatan siya sin Nabi Muhammad bang unu in hinangun niya pagdatung niya mawn pa hula' yaun. Laung sin Nabi Muhammad kaniya, إنك تأتي قوما من أهل الكتاب. Mattan tuud, ya Muaz, in datungan mu kawman ha hula' Yaman yan kawman sin ahlul kitab. In ahlul kitab, amuna in manga sila Yahudi iban sin Nasara. Natawag sila ahlul kitab, sabab in Yahudi iban sin Nasara, kiyapaturunan sila kitab dayn ha Allahu Ta'ala, pagtawagun kitab Tawrat iban Injil. So, ahlul kitab in pagtawag kanila. Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Muadh, mattan tuud in datungan mu kawman yan, kawman sin ahlul kitab, Yahudi iban sin Nasara in naghuhula' duun ha kawman yan. فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله." In panagnaan hipanghindu' mu kanila, amuna in pagnaik saksi' ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in panagnaan hipanghindu' mu. Ayaw mu na sila hindu'i magjakat, ayaw mu na sila hindu'i maghajji, ayaw mu na hindu'i magsambahayang, sa' in panagnaan hipanghindu' mu kanila ilmu' pagtuhan. Bang sila kimahagad na. Kimahagad na sila sin wayruun Tuhan dugaing, bat malaingkan Allahu Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad, فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. In panagnaan hipanghindu' mu kanila, amuna in pagnaik saksi' ha wayruun Tuhan dugaing bat malaingkan Allah. Ha dugaing riwaya, إلى أن يوحد الله. Ha dugaing riwaya, in panagnaan hipanghindu' mu kanila, amuna in manawhid sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang sila nanawhid na, kimahagad na sila in Tuhan Allahu Ta'ala, sarta' kiyupur nila na in katan Tuhan tiyutuhan dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad, فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Bang sila nagtaat na kaymu hādtu, hāti na kimahagad na sila sin Allahu Ta'ala Tuhan sabunnal, hindu'i na sila, baytai na sila, sin mattan tuud in Allahu Ta'ala piyawajib kanila in pagsambahayang makalima ha lawm sin hangkarum hangkaadlaw. Ku'nu manjari hipanghindu' in pagsambahayang ha manusiya', bang sila kimahagad na in Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhan sabunnal. Sa' bang di' pa sila kumahagad sin in Allahu Ta'ala Tuhan sabunnal, di' pa sila manjari hinduan mag-unu, magsambahayang. Amu yadtu in taritiban sin agama. Insya Allah. Hāti niya, awn taritiban sin paghindu'. Bang kaw nanghindu' awn taritiban, bang kaw nanuntut ilmu' awn da isab taritiban. Laung sin Nabi Muhammad, bang sila kimahagad na sin ilmu' pagtuhan, amuna yadtu in waktu hindu'i na sila, sin in Allahu Ta'ala piyawajib kanila in pagsambahayang makalima ha lawm sin hangkarum iban hangkaadlaw. Na bang sila nanawhid na, sarta' nagsambahayang na, فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Bang sila nagtaat na kaymu hādtu, nanawhid na sila, sarta' nagsambahayang na sila, baytai na sila, sin in Allahu Ta'ala piyawajib na kanila in pagzakat, in zakat, kawaun dayn ha tau dayahan kanila, ampa hitukbal mawn pa manga miskin nila. Hāti niya awn taritiban, manawhid na, ubus magsambahayang, ubus ampa magzakat. Bang sila di' pa manawhid, wayruun na wajib kanila magsambahayang, way na wajib kanila magzakat. Minsan sila nagsambahayang, minsan sila nagzakat, bang di' da sila kumahagad sin katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha pagtuhan, di' da taymaun in sambahayang nila, di' da taymaun in zakat nila. Ubus ampa siya wiyasihatan sin Nabi Muhammad. Laung sin Nabi Muhammad, فإن هم أطاعوك لذلك. Bang sila nagtaat na kaymu hādtu, hāti niya nanawhid na sila, nagsambahayang na sila, nagzakat na sila, فإياك وكرائم أموالهم. Kabuga' kaw tuud kumawa' sin pangalta' nila. Sabab in ikaw yan, magkukulik na kaw zakat duun ha kawman yan. Ayaw kaw manganyaya kumawa' sin pangalta' nila. Bang kaw magkulik zakat, ayaw mu kawaa in pinakamalingkat hayup. Sa' dayn ha manga jazakatan, sapi', unta', kambing. Sawpama sapi' in kiyulik niya zakat. Ayaw mu kawaa in pinakamalingkat sapi', amu yadtu in kawaun mu zakat niya. Sabab liyaugan mu siya. Ayaw mu isab kawaa in pinakamangi' dayn ha manga sapi' kawaun mu. Sabab liyaugan mu in tutukbalan sin zakat. Pini' mu isab in pinakamangi'. Sa' kawa' in partangahan. Bukun mangi', bukun sa pinakamalingkat, amu yadtu in kawaun mu zakat. واتق دعوة المظلوم. Iban kabuga' kaw tuud sin panginduwaa sin manga tau naanyaya. Bang awn naanyaya mu manusiya', atawa kan ayaw tuud kaw manganyaya ha pagkahi mu manusiya'. Sabab bang in pagkahi mu manusiya' iyanyaya mu, laung sin Nabi Muhammad, فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Mattan tuud, in tau naanyaya yaun, wayruun ha antara' niya iban sin Allahu Ta'ala tampan. Sawpama, aku, nanganyaya aku pa pagkahi ku manusiya'. Bang in pagkahi ku manusiya' yaun, nangayu' siya duwaa pa Allahu Ta'ala, taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. Na marayaw sadja bang marayaw in duwaa niya kāku'. Bang tagha' diyuwaahan niya aku pa Allahu Ta'ala mangi', taymaun niya yadtu sin Allahu Ta'ala. Laung hi Sheikh Fauzan, in pag-anyaya, laung niya misan dugaing agama di' kita manjari manganyaya. Sabab biya' yadtu da isab, minsan siya dugaing agama, bang siya nangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, taymaun da sin Allahu Ta'ala in duwaa niya. Sabab mayta', naanyaya siya. Amu yadtu in hadith. In shahid. In maksud sin hadith ini, hati niya in panagnaan ini panawag-tawag sin manusiya', subay tuud ha ilmu' tawhid, subay sila humati na sin tawhid. In sumunu' niya hadith, dayn kan Sahal ibn Sa'ad, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر. Mattan tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namung siya ha waktu pagbunu' ha Khaybar. Pagbunu', pagjihad sin Nabi Muhammad iban kasahabatan dayn didtu ha Khaybar. Laung sin Nabi Muhammad ha waktu duun, لأؤتين الراية غدا. Hitukbal ku laung niya in panji ha adlaw kunsum. Karna' in pagbunu' nila nakauna nagdara panji. Hisiyu-siyu in katukbalan sin panji, in usug yaun usug gagandilan, usug bubunu'. Laung sin Nabi Muhammad, hitukbal ku laung niya in panji ha adlaw kunsum. Hati niya siya in magdā sin panji. رجلا يحب الله ورسوله. Ha usug kalasahan sin Allahu Ta'ala iban kalasahan sin Rasul niya. ويحبه الله ورسوله. Iban damikkiyan in siya ini malasa pa Allahu Ta'ala iban malasa pa Rasul niya. Dayn di ha ini biyaytaan sila sin Nabi Muhammad. Awn hambuuk usug dayn duun kumamput sin panji ha adlaw kunsum, in usug ini kalasahan siya sin Allah, iban kalasahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. يفتح الله على يديه. Ukabun sin Allahu Ta'ala in daraugan dayn duun ha padlima niya. فبات الناس يدوكون ليلتهم. In manga kasahabatan wayruun sila nakatug ha waktu dum yaun. Mayta' sila way nakatug? Sabab, كلهم أيهم يؤتاها. Wayruun sila nakatug ha waktu dum yaun. Sabab, in tiyap-tiyap hambuuk dayn kanila nag-aangan-angan sila katukbalan sin panji. Mayta' sila mabaya' katukbalan sin panji? Sabab, bang siya kiyatukbalan sin panji yaun, alamat sin in siya yaun kalasahan sin Allah, iban kalasahan sin Rasul, makasud siya pa lawm sin surga'. فلما أصبحوا, pag-abut man maynaat, غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجون أن يؤتاها. Pag-abut man maynaat, in katan kasahabatan miyadtu sila pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in katan sila nag-angan-angan katukbalan sin panji. فقال, laung sin Nabi Muhammad, duun man sila katan ha alupan sin Nabi Muhammad. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أين علي بن أبي طالب؟ Hawnu laung sin Nabi Muhammad hi Ali bin Abi Talib? Laung sin manga kasahabatan, هو يشتكي عينيه. Masakit laung niya in mata niya. Laung sin Nabi Muhammad, فأرسل إليه فأتي به. Nagdaak in Nabi Muhammad dayn ha manga sahabat, piyakawa' niya hi Ali, sampay duun man hi Ali radiyallahu ta'ala anhu, iyubatan siya sin Nabi Muhammad, siyapu' in mata niya, ubus kiyaulian sa duun-duun, sampay laung sin magbabayta', wayruun na simakit, nagbalik in mata hi Ali, puas dayn ha pag-ubat kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duun man, kiyaulian na hi Ali, kiyaulian in sakit sin mata niya, tiyukbal na kaniya sin Nabi Muhammad in panji. In ini dalil da isab, bang sukud, bang amu yadtu in kiyasulat kaymu sin Allahu Ta'ala, minsan pa in katan nag-angan-angan, kumawa' sin suku' mu yaun, di' nila ra makawa', sabab in yadtu suku' mu, tiyaw kaymu sin Allahu Ta'ala. Duun man tiyukbal na kaniya sin Nabi Muhammad in panji. Ampa siya iyan sin Nabi Muhammad, "انفذ على رسلك." Panaw kaw laung niya sin panaw mu. "حتى تنزل بساحتهم." Sahingga laung niya dumatung kaw mawn pa kampu sin atu niyu. Sabab pagbunuan niya, pagjiharan. Panaw kaw sin panaw mu, ikaw in magnakura', ikaw in magdaa sin panji, ubus sampay dumatung kaw mawn pa kawman nila. Kawman sin atu niyu. Pagdatung mawn pa lawm sin kawman, unu in panghindu' sin Nabi Muhammad? Bunuan niyu magtuy in atu niyu, atawa kan hinduan sila sin agama? Laung sin Nabi Muhammad, "حتى تنزل ساحتهم." Sahingga dumatung kaw mawn pa kampu nila. "ثم ادعهم إلى الإسلام." Pagdatung mu mawn pa kampu nila, da'wahi sila, pasura sila pa agama Islam. Dayn di ha ini, manga taymanghud namu' agama Islam, in maksud sin jihad bukun mag-asag dugu', bukun magpatay tau, bukun maglangpas alta', sa' ha supaya hikapamarinta in agama Islam. Na bang sila simud na pa agama Islam, awn pabunu', wayruun na. Na laung sin Nabi Muhammad, tawaga sila, hindu'i sila papasura pa agama Islam. "وأخبرهم بما يجب عليهم." Iban baytai sila bang unu in manga piyawajib kanila, hisiyu in pabaytaan, amu in manga kuntara, manga banta nila. Baytai sila bang unu in piyawajib kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فوالله, sapahan ku laung sin Nabi Muhammad, ha ngan sin Allahu Ta'ala, "لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم." Bang kahidayatan sin Allahu Ta'ala in hambuuk dayng kanila, hambuuk dayng ha manga kuntara niyu, labi laung sin Nabi Muhammad, marayaw in tutungbasan dayng ha sahalga'-halga' pangalta'. Hati niya dayn di ha ini, piyatarrang sin Nabi Muhammad, in pagda'wa, in pagpasud pa agama Islam, panawag-tawag pa agama Islam, landu' malaggu' in karayawan tutungbasan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubtub na sadja dayn di, miyabut na in waktu sin kitaniyu. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.